Ketua KVK Hon Kat News kelang raduan abang puang pia pansidame pinia da babiota longpen adap kimia kadana pajurik lo kardom tangte pinia da babiota arjuik tha Caribbean long lapen Nagaland aduya hoya long phaikoni ni phaing kora pho arni Caribbean Student Association Caribbean Farmers Association lapen Caribbean long Women Justice Forum atum ka humri ka pedodama berta Kat News asa emalong berta nangli Alang litum pen ka humri dama hut ke thek dam long ateng pen pherang ke atama phan ke pachini pon ateng ke Caribbean long lapen Nagaland aduya hoya long ahoya lam ki ke dovera jo aduya hoya long Commander Training Center kibi pon jalam laki isi ke mesen asai lupusi hamphang asong atunta sedong tunlo sitame non alang litum ka humri dama hut ka pathik pon tangadim mate Nagaland ahoy ke dai pen nang terek thusi Caribbean long alu an adim kapathik thu alam pen kachi don tun thek thialam KFC ame phu thangsing timung pen lam thi chipakla ilitum ahoy lam plotang te West Caribbean long non East Caribbean long non aningkan wang tame ilitum kahuri sai aningkan wang tame Caribbean long leke kon asi ilitum Caribbean long le 10,434 square kilometer pugachi pudam nilitum langdam edlo thekdam long bom lo lasu 10,434 square kilometer ke non ningkan pho ningkan truck loge 10,000 kali 5,000 ke doji ma kabe ma kopi posi ni le bang solam kering jang ko ma ke lalo non ngitum dak Nagaland border long sing arjap ikprong lo isi long laso long pen next ke litum Nagaland state lo lasi ke damtang antame Caribbean Student Association lapen KFA punon Women Justice Forum punon lapen Caribbean long arlo ke do ana song tum ahoy bang chirai kom nang ji pu aningkan wang aningkan chesong lo as non he jong tame chesong lo je Nagaland ahoy na bak asap so kasik sak do chet la bang so ahoy tong se kot pe tum mesen ang theke paklang ponji phan isima isi awar sai deng ponang ji pu tum batai Caribbean Termas Council phan itum memorandum tapilo hala so memorandum ki pia teng si Caribbean Termas Council ta response ke dolo asi response ke do teng si Nagaland border na bang ke Commando Training Center si Kimpo pu selang litum lam chak na pilo misen lo Commando Training Center si Kimpo platang te Caribbean long lapen Nagaland ahoy extreme border long sila bangso Commando Training Center Kimji palam do si extreme border platang te itum border kachera komji phan ke jong sila Commando Training Center le kim lo platang te misen po pusi nutin ta memat halo Caribbean long sor bon tame nitum birta long bom lo hala so birta ke long teng ben pinidak nitum ahoy duilo nang kamuri bang prek dak lo non la bangso Commando Training Center ki Kimji ke Caribbean long ahoy pen 1 kilometer na distance lo sing kim long lo lasi Caribbean long ahoy pen 1 kilometer le distance si Commando Training Center ki kim phan anujok non hut bom lo non JCB hai pasur bom lo lasi jong si la 1 kilometer lo an si itum Caribbean long ahoy kirai kom jia phan Commando Training Center ki kim pelotang te hala remaining la 1 kilometer ke itum pilo Nagaland phan chipidet puma hala bangso charge mi melam atila bangso Commando Training Center non ki kim ke cheing ke nan Disapur isi di masarong do Disapur pen hateng nang biopian si le bangso 204 bikhas along le allotment pelo Caribbean Termas Council pan 204 bikhas along le Commando Training Center pan allotment ki pi porque churupar pilo bonde me alang le tum da bangso Commando Training Center ki kin ke extreme border si kim nai ke kopia pos na 1 kilometer alang tum irikang bublo la bangso 1 kilometer dak more than 200 mate 100 hectare doji la bangso 200 100 hectare ke pus pahin kang tan poma ma 100 ma 200 hectare along le ke tum Nagaland along le pusi tum ki hok poma charge mi alam asi Commando Training Center jong si state government central government pen Caribbean long mati Assam ahoy kerai komji phansi kim platang te extreme border si kim danai mati hala langroya dung basic ching nai ho itum ka dak natural boundary adolo mati lasi laso natural boundary non tai nitum ningkan photro ka phang lang lo hala bangso natural boundary arai itum Caribbean long pillar do lang bond menong theng lablo ti bonds ta menon ke langroi su do lang isi stream langroi su do lang hala so langroi so rai pele nang kim platang te itum Caribbean long ahoy bang ke itum pang thek pon pam mepu pusi itum mathalo ahok lo itum Caribbean long ahoy ke non dakta kalilang itum ke laso prang ke kher mohol konani molom si itum Caribbean long ahoy buji pulo bon to minong pejo la bangso Caribbean long ahoy kacherai komje phan central government ponon state government ponon ajara project tame nang deng tame hala so project ke deng ateng pen akam ke claim bang si tonte derlo la si non la bangso Commando Training Center ki kim ta la 1 kilometer lo sinang kim rong mang ke itum mang humimelo
Manghumi melo la pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arat tami cerok tok pen la bangso question ma itum government pen itum Arjunangji ko pia posi Kamandro Training Center ki kim pen itum ahoy cerai komji pole kilometer isia lu nang kim rong lo Meghalaya aduya hoyalong non hejong kisung ki puasong si ladakta lason thotlo kache tongji laki Karbi Anglong arat chini pamelo keo tekang adima long hemret kache kim side lo lapen ador ke suat hengpi arong nang etipla lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum prabjin pen Assam Sarkar aphan pressure pipen Assam State Government lapen Nagaland Government atumangbong aduya hoyalam aputhak prabjin pen kaching raiji aphan RDN serak nang popusi KAWJF amepi bulet bepi pen kachini ituma CM Dr. Tuliram Ronghang alangli namtang alam hutan ninje bom dong lege chat tapi thek alam la sinon la dakta la so training center ta bigha penang on hector ke dak dokok lo ke iritekang la si chat pulote la dak chiri si li ko thai si lo thai se dai tum pi thek la so pasila anake dang theke la tum han mo iribub lo pote mo problem do vek polake la so si problem ma veko la dak bang alang litum bang pen kadu ka ve samelang tum arpu ke do tum an bang pen exact kunan ma ke kim nangi la pen border ha so dim nang kim nang pup sini tum hoi pen bang choning rilo kali pulote kisung mangai tum phobomji dakera la pen kisuman order bangke la dak aprang NOC sami hala bangke department tum chini ta hai sami rat tum bang ka chini ni si ong lang bon hokpet bangke lasi koso area mata lang tum chini ne data hai lasi bahera pen ke bang tum bangke koso dim si ki pek ma hala bang ta exact chini ne daji lasi Karbi Anglong Autonomous Council tum nang litum prabjin pen la so dim maklong pen bang pen ahoy adu ya hoy bang lang pamisi nang litum la bang so bangke pathir pon long nai pusi ni litum hoy pen ma choning rilo nadi maklong nang theklong lo nili tum theklong apona tank po te dake hem ta do piklo akimi hem sika do ve chiki mang silo ge tum Karbi Anglong ar lo long le lo ke tangte non kamando tum ta hala tum phan bang iri bu pen la pu anang do bang la chok chi daji athema konan ma border area hadak sila bang so center bang bivek nang lake lasi non ke dak ria choklem ta do piklo naga tum ke lapen kapre tum ta do ta haida ulo da lasi non prabjin pen bang ni tum mangke ke chuning rije bang ke prabjin pen dak eviction si konat ma border area kache flak kache pek la so dimalong masila so commando training center bangke bivek nangji la pen prabjin pen sila dak bangke la so RD nang pinangji Karbi Anglong Autonomous Council atum bang Assam government aphan pressure PC Nagaland government atum alang tum ching vai serak si la bang so a training center kim kia ko bangge lagalang tum ladak che bang nangji si patumi hat tame bang pusa julong tame Karbi Anglong tum bangge nangge don bang ke chini don de forest department ben don bahini tum nang don pusini tum biota long pon nasi ala so lugot bangge council tum che bang vek nangji thelang li tum non la kim kia ku pan se adima klong thanun pami nangji mo tang eta phike tum che bhong da leve Hector Pharohinia long le ki utekang ke theklong pen ning duklo lapen la so ki utekang along le ke jortong ke jordet ma pusi matha dam me melu pusi KFA asong atum penta pherang ke atumang no ningji training commando training center dagnang kimpo athe border raikom ji amen pen sitame non pini tum theklamang ke Nagaland junda border pen laso training center adak kilometer si along len otekang bu pen si halapu methang Karbi Anglong along le long si ako kim thu rong la solam sa tum dak theklong si ning duklo angke la so lo ni tum nang lu chok apiba kilometer si ar lo jundulak ki iri kang Nagaland phan ke hoda kang sonak thaklo so dimang lo la so midim theklong ke hem hai ki kim do la pen ke thirthip thengpi thangprang mokha e tekang lo ador so jak thengpi thengprang e kang si thel hai theklong lo polu dang te bang phan hoda ko son thak thak ni tum theklong lo lasi pi indirect pi nang naga son do lasi laso kilometer siang bom pen la pup KSA present kani je thana saksi 200 hectares bagalong li iri tekang bublo tangte border kera komlo ma mande long li tong ke jor lama pusini tuma isi ini duk te do thokolo by question do thokolo lasi Assam government la pen ke Nagaland government atuang bong la so border alama phothak mane solfa me kaji phansi ni tum dak pini dak song thom do ke bang lasi la solam ni tum tuning rilo la pen ke la so dim toleram hang sari tum CM alang le phan tame pressure ki pije phansi ni tum ahin ta tuning rilo contractor man chini la an bang ke chini nalang same patumi bang lo pisi theklong lo la pen dak ha hili ki hora pang cheng lo la pen ke junela so a pila ke som ji
kilometer si otikang bo phisi la tumang ke pilar somrong la solam bangsi ni tumbin dak nang langlo. Commander Training Center ki BG pwa hoi kasalama dima longpen KSA dilaya ro meipu nobin rong pipen kaning jepona tengke Hector Pharuhini along leke Nagaland jirai bekpo lasto nang kahumri huta jume me juno no alam thisi nang ki pudu lasi laso adim kapachirai long le der japan adu ya hoya long si laso Training Center binang ji pusi alang ni penta ningje none thek dak lama dia di moha thola dak tum president sara meaning gi lo thola dak pen bangge aprang pen lo tang de 1 kilometer so selo laso pen bang thulo ang bong lo pu Nagaland administrate la pen puasa administrate tum ching wai lo laso men la dak dong do jo pulo pen case do bomlang pulo dong do lo dong men aku non bangke 200 meter lo selo lan bang non amat ke non activities bang nang claim bom lang Ninggi non bange hola dak to hola prang banduri an le long lisi tami 1 kilometer hola an une tami hola dong an ge silam ning palo yo inge non bange nang tuma theklo dak an la non disapul parong di masa tuma rong to dak an si non bange la banduri war hola so New York ki songi phan mai dan si la tum nang i rong la sini tum bange pida pen ching wai lo indirectly bange hola puna Nagaland phan UP pen bange hola pini koson lo official lo mai kali theta hai mene tame indirectly bange lage Nagaland aphan totally pi and yom sina mandelo da ke nona bange pini nonang dum theklo naga dum bang pini ben la juntu rong ka ve hem ka ve demand tame activities bang nang claim bom lo ram nangi pan ka to non sami nang thar dun se la son la mang pilo nang puding dun ke non ai pudan bange ai karbi chur tang ho kopi pini mi no no nai pudu nala mang si tamela bange tum hola solam mang lage bangali jela bangso commando training center la bangke jela bangso akimang tame la bangso border Karbi Anglong la pen Nagaland na border bangke hip ahoy long pu ka du intu maninga rong lo lasila so hoy bangke hola tun min border longan bangsi la bangso pilar bangke matela non commando training center la so ka bahal la banduri wala bangke hola so an bangsi intu bangke idam nangi pu bansi kebang matidi lasi jongsi la an jongsi commando training center la fan banduri wa dakan si nangke plota langke 200 hectare to se long leke lage indirectly lage Nagaland chirai vek pol aku unan elo la indirectly ke nili tum kama thar matela pu long le ko son se ke pangyo kang choma hola phan lo ya Kedam tang phai kuni ni phai kora hini arni Meghalaya pen West Karbi Anglong aduya hoya long kachar wajok apran kedam nang khayan nokbe karlitang video sing lekhe ke thitang abangar po manpeng pen mi an kipidamalong Council pen EM Rites inghi lapen EM Amor Singh Tiswatun setong dona berta ka Longri long para joini pen apran kedam nang karlitang video sing lekhe Khayanok be aphan phai kuni ni phai para pho arni arong thong dun de aprang Assam police ahin pen amana peng pen chipadi do lapen Lapen lapu Karbi Anglong Autonomous Council atuma hin penta EM Rites inghi lapen EM Amor Singh Tiswatun ta chetong dun pen karlitang video sing lekhe ahe masala tama phan aning pathetika Stan Karbi Anglong College along phai kuni ni phai kora pho arni Stan Karbi Anglong College ningkan ingkora pho ke chokarani katalong Ada por phai sir ke ba por malong pen Stan Karbi Anglong College alama kangthur ponapi karlitang atuma phan chikimo bonthu Lapen Stan Karbi Anglong College lo charli boma tumpen lunchito alun lunpon
Lason si prek jamasai do anta pachunpon. Phaikuni ni phain kora phopen ni phain kora troxy ar ni an Stan Karbi Anglong College Ruptalin Karcho pajut ponchi pusi birita redumlong. Tang tipinya da babiota bangla pansi kangton iklang kato kaveta domithak me kurwang thu.